Hwɛndo mɛ ná fá. Hwɛndo mɛ ná fá. Hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká ó nyí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba ganmɛ ɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Pɔ́tíví jí hwɛhwɛ. Xɔ́ntɔn mǐtɔn gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Pɔ́tíví tɔn lɛ́ɛ, mi dó dó nú mi ɖo nǔwiwa mitɔn Hwɛndo mɛ ná fá sín agbasá. Gan ɔ́ ko lɛ́ xo, bɔ mǐ ko lɛ́ wá xo kplé ɖo nǔwiwa mitɔn ɖagbe ɖagbe e mi nɔ yí wǎn ná, bó nɔ kpɔ́n ɖésú tawun ɔ́ sín agbasá. Égbé din ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó xóta ɖagbe ɖagbe ɖé wú. Xóta lěhunkɔtɔn ɔ́, é nɔ dɔn nǔdindɔn kpɛɖé wá ɖo fí ɖé lɛ́ɛ, bɔ mǐ ɖɔ mǐ ná kɛ nu d'é wú égbé ɖo nǔwiwa mitɔn sín agbasá, bó ná ná nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ kpɛɖé ɖó akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Xóta tɛ́ wú wɛ mǐ ka jló ná kɛ nu dó égbé ɖo nǔwiwa mitɔn sín agbasá? É wɛ nyí ɖɔ nɛ̌ mɔ̌ wɛ nyɔ̌nu e ɖo asúxwé ɔ́ ka ná sɔ́ nǔ gbɔn dó nyɔ́ kpɔ́n nú asú tɔn? Nɛ̌ mɔ̌ wɛ nyɔ̌nu e ɖo asúxwé ɔ́ ná sɔ́ nǔ gbɔn bó ná dó nyɔ́ kpɔ́n nú asú tɔn? Hǔn xóta e wú wɛ mǐ ɖo nu ná kɛ dó wɛ gbadanu din ɔ́, énɛ́, bɔ ɖiɖě mi ka ko tunwun gbɔn ɔ́ ná dó sixú tíntɛ́n bó kɛ nu d'é wú bó yi dǒ yi dǒ slɔ́ nú xó lěhunkɔtɔn ɔ́, nǎ nɔ nyɛ ɖokpónɔ ɖo agba ɔ́ sá gbadanu din ǎ. Amɔ̌ nǎ yí nɔ e ɖokpó sín jǒnɔ nú mi. Ɖiɖě mi ka ko tunwun gbɔn ɔ́, nɔ e mǐtɔn sɔ́ nyí jǒnɔ ɖo agba élɔ́ sá ǎ, xwénɔ wɛ é ko nyí ɖo fí. Nǎ yí nɔ e Ernestine Alɔkpé sín jǒnɔ nú mi. Nɔ e Ernestine, doo nú mi. Doo nú mi. Mi bo kú abɔ ɖo agba mitɔn ɖagbe ɖagbe élɔ́ sá. Hǔn mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mǐ ná kɛ nu dó nǔsísɔ́ nyɔ̌nu tɔn wú. Nǔ nukɔn nukɔntɔn e nǎ kanbyɔ́ mi ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mi hɛn ɔ́, mi ná tínmɛ nǔ e nyí nǔsísɔ́ nyɔ̌nu ɖokpó tɔn lě ɔ́, mi tínmɛ nú mǐ étɛ́ wɛ nyí nǔsísɔ́ nyɔ̌nu tɔn. É ná cɛ nú mi, ɖó nyɔ̌nu ɖokpó ɖo te ɔ́, mǐ ná ɖɔ gbɛtɔ́ bǐ ɖo te ɔ́, é ɖó ná sɔ́ nǔ. Ényí ɖɔ jlé è nǎ sɔ́ nǔ ɔ́, é jɛ́n ko nyí ɖɔ jlé kwɛ́ ɖaxó gboo jɛ́n nǎ mɔ abǐ mɛ e ko nɔ dó nǔ axivɛ́nu ɔ́ jɛ́n nyí nǔsísɔ́ ǎ. Éeǒ, a ɖǒ ná mɛ́. Awu e a jlǒ ná dó ɔ́, awu ɔ́ ɖó ná mɛ́. Nǔsísɔ́ towe ɔ́, é ɖó ná sɔgbe. É ná bo tɛ nyí nǔkwɛ́ kpɛví sín nǔ ɔ́, a ɖǒ ná dó bɔ é ná wlí yɛ̌yi ɖo wǔtu towe bɔ mɛ ɖěbǔ tɛ mɔ ɔ́, éeǒ, è nǎ zé alɔ ná ɖɔ éeǒ, mɛ élɔ́ ɔ́, adǎn ma cyó n'i. Jezu dó n'i. Dó nú mi lɔ mɔ̌. Hǔn nǔsísɔ́ ɔ́, é ɖi awu e è ɖǒ ná dó, bɔ é ɖó ná mɛ́ ɖo kɔ mɛtɔn, bɔ mɛ e ɖo zɔga mɔ we jǎwe ɔ́ ná mɔ ɖɔ á, mɛ élɔ́ é bló éɖée ɖó mɛ, mɛ élɔ́ é sɔ́ nǔ mɛ. É ná cɛ nú mi nɔ e Ernestine. Ní nyí ɖɔ é ka ɖo mɔ̌ ɔ́, nyi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo asúxwé, kpódó mɛ e nyí ɖyɔ̌vǐ e ɖo te, bó ma ko ɖo súnnu ɖé sín xɔ sá ǎ, nǔsísɔ́ ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ mɛ nyɔ̌nu we énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, hǎ we énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔsísɔ́ ɖokpó ɔ́ wɛ mǐ ná sɔ́ a? É ná cɛ nú mi, Jezu dó nú mi nú kanbyɔ́ élɔ́. Amen. Kanbyɔ́, nǎ ɖɔ éeǒ bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɛɛ. Étɛ́wútu un ɖɔ mɔ̌? Nyɔ̌nu ɖo asúxwé ná sɔ́ nǔ, bó ná dó sísí éɖée wú bɔ è nǎ tunwun ɖɔ yě mɛ élɔ́ ɔ́, nyɔ̌nu ɖo asúxwé wɛ. É ka ɖo mɔ̌ có, súnnu ɖé lɛ́ɛ ɖe, bɔ yědɛɛ ɔ́, yě nɔ yí wǎn nú nǔ kléwúnkléwún, bɔ asi yětɔn ná dó nú yě, parce que ɖěe yě mɔ ɛ ɔ́, yě mɔ ɛ ɖo nǔ gaga mɛ ǎ, bɔ é ja nǔ gaga ná dó gbé ǎ. Hǔn ɖěe yě mɔ ɛ gbɔn ɔ́, yě nɔ ba ɖɔ ní nɔ mɔ̌ nú émí. É ná bo tɛ bo ɖo vǐ ji wɛ ɔ́, è nɔ ba ɖɔ é ké éeǒ, nǔ kpɛví kpɛví wɛ é ná nɔ dó nú mì. Ɖó étɛ́wútu? Kpɛví kpɛví mɛ wɛ é mɔ ɛ ɖe, bɔ é jló e, bɔ é yí wǎn ná. Hǔn nyɔ̌nu ɖo asúxwé ɔ́, é ɖó ná sɔ́ nǔ, bó ná dó sísí agbaza tɔn wú. É ná sɔ́ nǔ, bó ná ɖe agbaza tɔn zé nyi mɛ̌ ǎ. Amɔ̌ vlavo, asú towe nɔ yí wǎn nú nǔ kpɛví ɔ́, a nǎ dó n'i. Pantalon e nɔ yí wǎn ná ɔ́, a nǎ dó n'i. Nǔ ɖě asú towe nɔ yí wǎn ná ɔ́, a nǎ dó n'i nú fífá ní mɔ tɛn bó nɔ xɔ ɔ́ sá. Jezu dó nú mi. Ényí ɖɔ mɔ nukúnnú jɛ xó mitɔn mɛ ganjí din ɔ́, ényí ɖɔ jupe mǐtɔn yɛli kléwún énɛ́ ɔ́ wɛ papá nɔ yí wǎn ná ɔ́, un ɖó ná dó n'i, bónú ní ma wá nyi kɔ kpɔ́n kɔ́xota vlavo, ɖó mɛ e yí wǎn nú jupe kpɛví, bɔ nyɛ mɛ ka ɖo xɔ tɔn mɛ ɔ́, gaga tɔn jɛ́n un nɔ dó ɔ́, nukún tɔn hɛn ɔ́, é ná wá yi xwlé axi mɔ̌ nɛ́ mɛ, alǒ nɔ e? Nú é nyí ɖɔ gaga e nɔ yí wǎn ná ɔ́, gaga wɛ a nǎ dó n'i bɔ é ná nyɔ́, bɔ ayixa tɔn ná fá dó wǔtu towe. Amɔ̌ gli ɔ́ wɛ é nɔ yí wǎn ná, bɔ un ɖɔ bo lɛ́ vɔ́ ɖiɖɔ wɛ. Jupe kpɛví mɛ wɛ é ɖe, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ é mɔ, bɔ é jló e, bɔ é wá bó ɖɔ xó nú we, bó ba ɖɔ mi ní nɔ kpɔ́. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe ɔ́, yě nɔ mɔ ɖɔ asi ce tɛ ɖo vǐ ji wɛ bɔ vǐ lɛ́ɛ tɛ ɖo susu wɛ, énɛ́ ɔ́ kan mì ǎ, asi ce wɛ, nǔ kpɛví mɛ wɛ un mɔ ɛ ɖe bó dɛ. Éeǒ, é dó pantalon nɔ jɛ jí nú mì ganjí, é wɛ zɔ́n bɔ un dɛ. Hǔn nǔ e asú towe nɔ ba ɖɔ a nǐ dó ɔ́, é wɛ a nǎ dó n'i. Nú fífá ní mɔ tɛn nɔ xɔ ɔ́ sá. Étɛ́wútu un ɖo fífá ní mɔ tɛn nɔ xɔ ɔ́ sá ɖɔ wɛ? Nú é nyí ɖɔ mɛ ɔ́ nɔ yí wǎn nú jǐpu gaga bɔ a yi dó gli ɔ́, tagba ná wá. É ná ɖɔ hwɛ ɖe asá émítɔn sɔ́ yi wěxo. Éeǒ, gli wɛ é nɔ yí wǎn ná. Bɔ hwɛ gbɛ́ bó ɖɔ éeǒ, un ko ɖo vǐ ji wɛ, un ko nyí mɛxó, gbɔ ma ɖɔ ɖɔ mɛxó ɖo asúxwé ǎ, nǔ e asú towe nɔ ba wɛ a nǎ bló n'i kpowun, bɔ fífá ná mɔ tɛn nɔ xɔ ɔ́ sá. Bɔ hwɛ ɖɔ éeǒ, un ko ɖo mɛxó, nyɛ sɔ́ si dó nǔ gli ǎ. Énɛ́ ɔ́ ko kpé bɔ tagba ná byɔ́ mi tɛ́ntin ɖo xɔ ɔ́ sá. Ényí ɖɔ éeǒ, a mɔ ɖɔ jɛ kwé ɖé asú ce ɔ́, nú un sɔ́ nǔ, nú é kɛ nu d'é wú ɔ́, un sɔ́ ná dó ǎ. Hwɛ ɖésú wɛ ná kpɔ́n o. Hwɛ ɖésú wɛ ná kpɔ́n. Súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe, bɔ nú ɖɔ a sɔ́ nǔ bɔ é nyɔ́ ganjí bó jɛ yětɔn jí ɔ́, yě ná kpa gbe nú we bó ná ɖɔ á, nǔ ɖě a sɔ́ é jɛ we mɛ. A nǎ tunwun ɖɔ nǔ e ba é ɖe ɖɔ hwɛ ní nɔ dó nú émí ɔ́ nɛ́ ko ɖo ɖiɖɔ nú we wɛ nɛ́. Énɛ́ ko ɖo gbe kpa ná wɛ azɔn ɖokpó nɛ́. Hǔn a nǎ ko tunwun mɔ̌ bó ná tunwun ɖɔ hweɖévonu ɔ́, nǔsísɔ́ ce ɔ́ lě wɛ é ná nɔ nyí gbɔn nú mì ɔ́ ɖíe. Amɔ̌ nǔ e a dǒ bɔ é kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ nǔ énɛ́ jɛ́n ka jló mi dɛ̌ bɔ mi ná dó din a? É ɖɔ mɔ̌ ǎ, mɔ̌ ɖɔ é kún jɛ étɔn jí ó. Hǔn hweɖévonu ɔ́, ní ɖɔ a to ná lɛ́ dó ɔ́, hwɛ ɖésú a nǎ tunwun. Par exemple, un ɖó perruque kówún kówún ví, bɔ é nyí coupe bɔ un bló. Bɔ un mɔ ɖɔ nú ɖɔ hweɖélɛ́nu nú ɖɔ ma ba ná wa nǔ élɔ́ ɖé dín ǎ, un sɔ́ nyi ta kpɔ́n, jɔhɔn ná mɔ zogúdo nú mì. Bɔ un dó nukɔntɔn, papa mǐtɔn ɖɔ bɔ kónkónví énɛ́ ɔ́ jɛ́n jló mi a? Bɔ un tíin bɔ jɔhɔn ɖ'é mɛ bló sun atɔn, bɔ lɛ́ zé bɔ é ɖɔ ah, tɛ́ ka lɛ́ nyí énɛ́ bɔ zogúdo xo ɖɔ pín wú nɛ́. Ɖě é ɖɔ mɔ̌ nɔ xo ɖɔ ah, élɔ́ sá nyí ta ce ǎ ɖ'é mɛ. Hǔn nǔ e a dó bɔ mɛ ɔ́ kɛ nu d'é wú, bɔ vlavo a yi jɔhɔn d'é mɛ lɛ́ kɛ nu d'é wú, amɔ̌ ɖɔ é kún ba ɖěbǔ ó nɛ́. Hǔn ma sɔ́ lɛ́ vɔ́ hwíhwɛ́ bó lɛ́ vɔ́ yi gbɔn akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖó tagba tá wá. Hǔn ní fífá ná mɔ tɛn nɔ xɔ ɔ́ sá, nǔ e papá nɔ ba ɖɔ a nǐ sɔ́, sɔ́ n'i kpowun nú xomɛ ní hun i. Jezu dó nú mi. Amen. Jezu dó nú mi lɔmɔ̌. Nǔkanbyɔ́ ce ɖě jǎwe din ɔ́, é já ɖibla já ɖi sin e mi ko ná ɔ́, có un ka ná lɛ́ kanbyɔ́, ɖó un mɔ ɖɔ xó ná kpo ɖo fínɛ́. Dandan bɔ mi ná ɖɔ ɖi nyɔ̌nu ɖo asúxwé ɖɔhun ɔ́, nyɛ ɖésú ɔ́, un ko ɖó walɔ ɖé bó nɔ dó nɔ sɔ nǔ ce ná ɖ'ayǐ, yovó ɖɔ goût. Nyɛ ɖésú un ɖó nǔɖé lɛ́ɛ bɔ un nɔ yí wǎn ná bó nɔ dó. Vlavo asú ce ɔ́, éyɛ́ ɔ́, goût éyɛ́ tɔn, nǔ e éyɛ́ nɔ yí wǎn ná ɔ́, é gbɔn vo nú ce kpɛɖé. Un jló ná lɛ́ kanbyɔ́ mi ɖɔ nǔ e wú zɔ́n un ɖo ɖɛ̌ tɛ́ ɖó xó énɛ́ ɔ́ jí wɛ ɔ́, ɖó tagba sukpɔ́ nɔ gosín fínɛ́ ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. Ɖó nǔ e hwɛ ɖɔ émí yí wǎn ná, bɔ é wɛ a nɔ yí wǎn ná bó nɔ dó, bónú é ma ka nɔ jɛ jí nú asú towe ǎ, bɔ éyɛ́ é ma nɔ yí wǎn ná ǎ, un mɔ ɖɔ é sixú nɔ víví nukún tɔn mɛ, bɔ é ná nɔ nyɔ́ kpɔ́n n'i ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ un lɛ́ ɖo xó ɖokpó ɔ́ jí wá wɛ bó ɖɔ é ɖo mɔ̌ bɔ un nyí nyɔ̌nu ɖo asúxwé ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, hǔn dandan mɛ ɔ́, nǔ e asú ce nɔ yí wǎn ná ɔ́, kɛ́ɖɛ́ jɛ́n nǎ dó nɛ́ o. É ná cɛ nú mi, nú má ná mi gbɔn d'é wú ɖokpó ɔ́, un xɔ robe gaga ɖé, bɔ ɖě un ko dó robe ɔ́, papa mǐtɔn ɖɔ nú a jɛ ayǐ ɔ́ nǎ ko nǔ, bɔ un ɖɔ nɛ̌ a ko nǔ, bɔ é ɖɔ nǎ ko nǔ. Awu ɔ́ gaga tɔn mɔ̌ jɛ́n ɖɔ hwi dó a? Bɔ un ɖɔ ah, élɔ́ mɔ̌ è nɔ dó, é ɖɔ ah, énɛ́ ɔ́ mɔ̌ è nɔ dó a? Nǔgbó ɖě un dó nukɔntɔn, un dó wegɔ́ kpowun ɔ́, ah, má ɖi afɔ ce byɔ́ awu ɔ́ mɛ bɔ un jɛ ayǐ nǔgbó. Bɔ é kpɔ́n vɔ mì, ɖě é kpɔ́n vɔ mì ɔ́, mǐ jɛ xwé gbe ɖɔ ɖě hwɛ xóxó ɖé bibla wɛ bɔ afɔ fɛntrɛ́ gbɔn kɔ́ mɛ wɛ nɔ da yi xomɛ. É ɖɔ mɔ̌, un sɔ́ lɛ́ nɔ te bɔ é ɖɔ atɔngɔ́ ǎ, un sɛ́n awu ɔ́ kpo. Étɛ́ ɖɔ nú mi gbé un ja bó ɖɔ mɔ̌? É mɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́ ko ɖi gǎ dín éeǒ, mì kún ba gaga gblɛlɛ bɔ è nǎ din tɔn kpé wɛ ɔ́, é gbɛ́ ná ɖɔ nú ké bɔ awu ɔ́ nú mi dó ɔ́ hɛn jɛ́n mi nɔ hɛn a? Mi nɔ jó dó ǎ é. É ɖɔ mɔ̌, a ko tunwun nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, hwɛ lɔ mɔ a ma ɖe kpɛɖé kpo a? Bó ná mɔ tɛn ɖi zɔn a ma sɔ́ ná hɛn a? Hǔn nǔ e ɖɔ gbé un ja kléwún kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nú ɖɔ a tɛ ɖó goût ɔ́ gbɔn ɖěbǔ, a ɖǒ goût ɔ́ gbɔn ɖěbǔ bɔ é má jló yɛ ǎ, jó dó. Ní é má jló yɛ ǎ, jó dó. Nú ɖɔ a ka mɔ ɖɔ mì ná zé ayixa bó ná dó sɛ sin xwe ná bɔ é ná mɔ tɛn bó ná wá goût ɖě ba éyɛ́ ɖe ɔ́ bɔ hwɛ ná dó ɔ́, dó bónú fífá ní mɔ tɛn nɔ xɔ ɔ́ sá. Égbé din ɔ́, nǔsísɔ́ ɖo tagba hɛn wá hwɛndo lɛ́ɛ mɛ wɛ tawun. É ɖo tagba hɛn wá wɛ. Égbé ɔ́, mɛ ɖě ná mɔ jupe mini ɖo ɖyɔ̌vǐ sí ma ɖɔ dandan é jɛ́n mì ná dó ɔ́, ké asú tɔn ka nɔ ba jupe mini xó ǎ, é ná ɖɔ ké ma ɖi afɔ ce wě xó. Étɛ́ ka nɛ́? Nyɔ̌nu mɛsi ɔ́, é nɔ wlí bo nú éɖée wɛ. Donc nú fífá ná mɔ tɛn nɔ xɔ towe sá ɔ́, un vɛ we ɖɔ nǔ e asú towe nɔ ba sɔ́, parce que nyɔ̌nu ɖo asúxwé ɔ́, é ɖo éɖée sí ǎ. É ɖo mɛɖé sín glɔ́, mɛɖé wɛ kpa acɛ n'i, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ wɛ ná ɖe gbe d'é bɔ é ná se. Mɛ énɛ́ ɔ́ ɖɔ nǔ lě wɛ un ba, nǔ ɖě mɛ ɔ́ ba, é wɛ ná bló kpó bɔ fífá ná mɔ tɛn ná nyí. Jezu dó nú mi. Amen. É ná cɛ nú mi, nɔ Ernestine. Mɔ ɖɔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé din ɔ́, mǐ mɛ bǐ sésé mǐ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. É ka ɖo nǔsísɔ́ xó ɖɔ wɛ ɔ́, mɔ ɖɔ é kún nyí awu kɛ́ɖɛ́ wɛ ó. Ɖa nɛ́ ɔ́ mɔ̌ din ɔ́, nǔsísɔ́ mɛ wɛ é ɖe. Ɖó hwenu ɖé a zě awu bó dó bɔ tíntɔ́n gbé mi ja ɔ́, ɖa ɖé wɛ ɖó ná jɛ dó, a ɖǒ ná bló dó ta vlavo, bɔ é ná kplá mɛ yi jǒgbé, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ é hɛn ná kplá mɛ tɔ́n jɛ kɔ́xota. Afɔkpa ɖé wɛ ɖó ná yi jí. Un ba ɖɔ mi ní kɛ nu dó akpá énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ xwé, ɖó égbé din ɔ́, mǐ wá wlí nukún d'é wú, mǐ nɔ mɔ ɖo kan lɛ́ɛ jí, mǐ nɔ mɔ ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ lɛ́ɛ mɛ, bɔ ɖa ɔ́, è si bló couleur koklójónɔ tɔn, sinmɛ tɔn si nyí fɛ́sinnɔ mɔ̌, bɔ un ka dó awu wiwi. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo nǔsísɔ́ ɔ́ mɛ ǎ cé? Nú mǐ ɖo nǔ ná sɔ́ wɛ ɔ́, ɖa ɔ́ sín akpáxwé lo, afɔkpa sín akpáxwé lo, nɛ̌ mɔ̌ wɛ mǐ ná bló gbɔn bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě ná zɔn bǔ bó ná nyí nǔ ɖagbe bó ná nyɔ́ kpɔ́n? É ná cɛ nú mi. Nú ma ná tɛ tunwun acɔ́ ǎ, ɖě mɛ lɛ́ɛ ɖidó wɛ bó yi wɛ gbɔn nyi lɔ ka mi mɔ wɛ. Ɖě mɛ lɛ́ɛ sísɔ́ gbɔn nyi lɔ ná sɔ́ mɔ̌. Étɛ́ ɖɔ nú mi gbé un ja bo ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Nǔgbó ɔ́, mèche ɖe couleur couleur. Súnnu bǐ nɔ yí wǎn nú mèche couleur nɔ ǎ. Éo, súnnu bǐ nɔ yí wǎn ná ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, vɔvɔ hɛn ɔ́ wɛ yě tɛ nɔ ba. Bɔ é ná tá ganjí ɖo zɔga dɔn bó ja ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ un ko jǎwe. Énɛ́, mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ yě tɛ nɔ ba. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, wiwi ɔ́ yě nɔ ba. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, bleu ɔ́ nɔ nyɔ́ nukún yětɔn. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, rose ɔ́. Mɛɖé ɖe ɔ́, è ɖǒ ná blá káká bɔ é ná wá gogo jí. Ɛhɛn, énɛ́ ɔ́, é nyí alɔ dó wɛ, alɔ tɔn ná byɔ́ ɖa ɔ́ mɛ. Abǐ afɔ gbɛn nǔ dɔn mɔ̌. È ɖǒ ná blá bɔ é ná ɖi ga. Éo, mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, ɖa è nɔ ba gaga tɔn ǎ, mɛ ní nɔ jlɛ̌ mɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ è nɔ ba ɖɔ ɖa ní nyí kléwún bó ná ɖo ta towe. Hǔn nǔ e asú towe nɔ ba ɔ́, é wɛ a nǎ bló n'i. Par exemple, un yi coiffeuse gɔ́n, bɔ é ɖɔ mèche élɔ́ é nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun mɛ, mais é ka bló couleur kpɛɖé, bɔ un ɖɔ có xo é sí xwé gbe ǎ. Hɔntogbó jijɛ ná nɔ. É sí xwé gbe, é sí xwé gbe. É ɖɔ ó ma é ka ná jɛ we sí. Bó couleur élɔ́ bó é fá ganjí, é ta un ɖɔ é sí yi ǎ la, un ɖɔ é sí yi ó, vɛ̌ sɔ́ ɖ'ayǐ, ma sɔ́ xwlé mì ɖě ó, ma sɔ́ xwlé mì ó, é sí yi ǎ. Hǔn un ɖo tagba ba wɛ ǎ. Ɖěe asú ce mɔ nɔ ba vɔvɔ hɛɛ ǎ, nyi lɔ ka ná yi ba vɔvɔ hɛɛ dó ta ǎ. Par exemple, fítɛ́ a nǎ tunwun asú towe sín goût ɖě nɔ yí wǎn ná kpó ɖě nɔ gbɔ ɔ́ kpó ɖe? Má tínmɛ nú mi. Mǐ ɖo portable jí bɔ mǐ ɖo mɛ lɛ́ɛ sín TikTok jí ɔ́, mǐ ɖo nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ bɔ mɛɖé bló perruque vɔvɔ bɔ yě lɔn bɔ ɖěe yě posé gbɔn é nyɔ́ ganjí. Bɔ un ɖɔ perruque élɔ́ wɛ ɖɔ étɛ́ ba ɖɔ é ɖe ɔ́, étɛ́ nyɔ́ nǔ vɔvɔ hɛɛ ɖɔ nyɔ́ nukún wɛ tɔn mɛ. Bɔ un ɖɔ éo, é bló rouge vert dó fá dé mɛ. É ɖɔ bɛ̌ hwi ɖésú nukún ce mɛ. Ɖě ɖɔ mɔ̌ mɔ ɖɔ é nyɔ́ nukún tɔn mɛ ǎ. Ɔ́ ko nyɛ ka mɔ mèche ɔ́ ɖ'ayǐ é nɔ jló mì. Bɔ un nɔ mɔ ɖɔ ní ɖɔ perruque élɔ́ un si mɔ ɔ́, é ná nyɔ́ nukún ce mɛ. Hǔn ɖě mǐ ɖo alisá ɖó wɛ bɔ un zé mɛ bɔ un mɔ ɖɔ é kún ba wɔ, malgré que é jló mì ɔ́, un jó dó. Hǔn nú ɖɔ é ké nǔ ɔ́ tɛ jló we gbɔn ɖěbǔ, a yí wǎn ná gbɔn ɖěbǔ, bɔ asú towe ma yí wǎn ná ǎ, jó dó. Amɔ̌ nú é yí wǎn ná, blǒ n'i. Nǔsísɔ́ mǐtɔn nǔkpínkplɔ́n wɛ, ní a mɔ kɔn nɔ sɔ́ sín dǒ ǎ, nǔsísɔ́ towe ɔ́, é ná jɛ kɛ́n kpɛɖé. Ɖó nǔ mɛ wɛ mɛ. Ɖó nǔ mɛ wɛ. Bɔ wegɔ́ agbaza ɖě ɖo kɔ towe nu ɔ́ wɛ a nǎ kpɔ́n bɔ é sín nǔ wɛ a nǎ xɔ bó ná dó. Ényí ɖɔ jɛ mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ yě nɔ yí wǎn nú nǔ wiwi, nǔ vɔvɔ, nǔ koklójónɔ, a mɔ a? Donc è ka tɔ nú a ka mɔ couturier ɖagbe bɔ é ka tɔ nú we ɔ́, éo, a nǎ dó bɔ mɛ bǐ ná xo asíkpɛ́ ná. Mais vlafo, a wá yi mɔ couturier ɖagbe ɖé ǎ, bɔ mɛ e gɔ́n jlǒ ná yi tɔ nǔ é kplɔ́n azɔ̌ kpé ǎ, bɔ din ɔ́ hwɛ wú wɛ jló ná kplɔ́n ɖě kpo ɔ́ dó, bó tɔ nú we ɔ́, é ná hɛn avɔ towe gblé. Nǔ énɛ́ ɔ́ nyí tagba gěgé ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ, parce que papa xɔ avɔ nú mama, bɔ ɖě é wá yi tɔ gbɔn é sɔ́ nylɔ́ nukún tɔn mɛ ǎ. É ko tíntɔ́n gbé yě ja, bɔ é zé nǔ ɔ́ bó ná dó é nyí kita. Papa bɛ́ jlɛ̌, un ka ba ɖɔ nyɛ kpó ɛ kpó ɔ́, un ko ba ɖɔ mǐ ní dó, bɔ din ɔ́ ɖě hwɛ yi tɔ gbɔn ɔ́ nɛ́. Éo, nú mi ná tɔ nǔ ɖésú ɔ́, mi kpɔ́n fí e mi ná tɔ nǔ ɖe bɔ é ná jɛ asú mitɔn lɛ́ɛ tɔn jí ɔ́. Nǔ e a nɔ dó bɔ é nɔ jɛ étɔn jí, fí e a nɔ tɔ nǔ ɖe bɔ é nɔ nyɔ́ n'i ɔ́, wlǐ bo nú mɛ énɛ́ bó hɛn mɛ énɛ́ ɔ́ dó wǔ ganjí. Énɛ́ ɔ́ hwɛndo towe ɔ́, é ná fá. Jezu dó nú mi. Amen. Jezu dó nú mi lɔ mɔ̌, ɖó mǐ kɛ nu dó ɖa ɖésú xó wú din. Nǎ lɛ́ yi nukɔn kpɛɖé ɖo nǔkanbyɔ́ ce mɛ ɔ́, vlavo, Mi mɔ ɖɔ jlé nǔ e nyí bónú mɛ ɔ́ é nyí nyɔ̌nu vɔvɔ din bɔ é dín gbɔn fí lě din ɔ́, mɛ bǐ ná nyi nukún kpɔ́n xlaxlaxlaxla. Nyɛ ɖíe ka nyí nyɔ̌nu wiwi bɔ asú ce da e, bɔ un ka mɔ ɖɔ é nɔ yí wǎn nú nyɔ̌nu vɔvɔ bó nɔ ɖo kpínkpɔ́n wɛ ɔ́, bó ná dó jló ɛ ɔ́, ɖó mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ nǔ e mǐ ɖó ná bló ɔ́ bǐ ɖó ná nyɔ́ asú mǐtɔn sín nukún mɛ. Nǔ ɖě asú mǐtɔn nɔ ba ɔ́, é wɛ mǐ ɖó ná bló n'i. Un ka hɛn ɔ́, nǎ yi xɔ nǔsáwǔ ce, bó ná jɛ sísá jí bɔ nyɛ ɖésú ɔ́, un ma ná myá hɛɛ ǎ ɔ́, nǎ tá kpɛɖé a? Jezu dó nú mi. Amen. É ma mɔ vɔvɔ ce bó da nɛ́. Wiwi ce wɛ é mɔ bó da. Hǔn ɖó é tɛ mɔ vɔvɔ bó ɖo kpínkpɔ́n wɛ ɔ́, ní kpɔ́n. Ɖó é mɔ vɔvɔ ce bó da ǎ, bɔ nǎ tunwun ní ɖɔ éyɛ́ wútu din bó ná hɛn agbaza ce gblé a? Éeǒ, nú é nyí ɖɔ é mɔ vɔvɔ ce bó da ɔ́, nǎ wlí bo nú vɔvɔ ce ɔ́, bɔ é ná ɖo vɔvɔ ce ɔ́ mɔ wɛ. Mɛ̌ nú wiwi ce wɛ é mɔ bó da ɔ́, nǎ wlí bo nú wiwi ce ɔ́. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bó nɔ bló ɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, vlavo ɖě e ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ ɔ́, papá wá yi kpɔ́n kɔ́xota, bɔ é wá nyí adɔgo bɔ é wá, bɔ nyɔ̌nu ɖě wá, nyɔ̌nu ɔ́ nyí nyɔ̌nu vɔvɔ, ɔ́ ké mɛ xóxó ɖě ka ɖo xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, éyɛ́ nyí mɛ wiwi. É vɔ è nɔ zɔn dó énɛ́ ɔ́ kpɔ́n, è nɔ jɛ nǔ sá jí bó hɛn agbaza mɛtɔn bǐ sésé. Sá káká bó myá bǐ ɖi timáti gannú mɛ tɔn ɖɔhun. Éeǒ, é víví ǎ. É ma mɔ we vɔvɔ bó da nɛ́. A ka ɖo atɛ cí xá mɛɖé wɛ ǎ. A ko ɖo fínɛ́ cóbɔ mɛ ɖě ɔ́ wá. A hu dó ná ɖɔ mì ná lɛ́ myá mɛ ɖě ɔ́ ɖɔhun ǎ. Éeǒ, è sɛ́ má ko ná we vɔvɔ ɔ́ ǎ kpowun ɔ́, nɔ mɔ̌ towe. Mɛ wiwi ɖe kpɔ́, bó wlí bo nú agbaza yětɔn, bɔ ní a mɔ agbaza yětɔn lě ɔ́, yě ko nǔ dó yǎyá lě ɔ́, a ɖibla fin yě sɔ́ sɔ́ yi xwé gbe. Parce que nǔsáwǔ mɛ wiwi tɔn ɖe bó nɔ ɖíɖí agbaza, bɔ agbaza nɔ fá bó nɔ fɛ́ wǔ káká bɔ ényí awu jɛ agbaza yětɔn wú lě ɔ́, éeǒ, a mɔ ɔ́, a nǎ jló. A nǎ nyí mɛ vɔvɔ. A nǎ ɖe kɔ kpɔ́n, a nǎ nyí mɛ vɔvɔ, agbaza yětɔn ɔ́, é ná jló we. Hǔn, mǐ ní wlí bo nú nǔ e Mawu ná mǐ ɔ́. Jezu dó nú mi. Dó nú mi lɔ mɔ̌. Un gosín akpá énɛ́ xwé ɔ́ ɖó nǔsísɔ́ nyɔ̌nu tɔn nǔ sukpɔ́ wɛ. Nǔsísɔ́ nyɔ̌nu tɔn ɔ́, é ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ é ka lɛ́ nǔ sukpɔ́ lɛ́ vɔ́ kún kplá nǔsísɔ́ nyɔ̌nu tɔn. Ɖě wá din bɔ mǐ nɔ mɔ ɖo toxo ɔ́ mɛ bɔ è nɔ sá nǔ dó nukúnmɛ, yovó ylɔ́ ɖɔ make-up. Bɔ mi kán flanlan, mi ma sin xomɛ dó mì ó, é nyɔ́ watɔ́ lɛ́ɛ, mi ma sin xomɛ dó mì ó. È nɔ wá bló ɖě káká káká bɔ mɛ ɔ́ mɛ wiwi wɛ mɛ, nukún tɔn mɛ ko nɔ yi tɔ́n ɖo yovó tomɛ dɔ̌n, bɔ é ɖésú ɔ́ sín afɔ nɔ nɔ mɛwi tomɛ dě. Bónú un ka ba ɖɔ jɛ́n mɛ ɖé mǐ ja tɔ́n wɛ vlavo bónú dandan mɛ jɛ́n nǔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n un bló hwɛ̌ cóbɔ un tɔ́n ɔ́ ná nyɔ́ kpɔ́n a? Ɛ nɔ yi Ernestine. É ná cɛ nú mi. Mi mɔ a, papá lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ mɛ. Papá lɛ́ɛ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, yě jɛ nɔ ɖɔ nǔgbó ɖe, yě ɖe gbɔn yě jɛ nɔ ɖɔ nǔgbó yětɔn wǒ sán bó nɔ gbɔjɛ́. Mɛ mɛɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, yě jɛ nɔ wá yɛ mɛ nú kpɛɖé. Mɛ mú sín nǔ ɔ́ má tɛ nyɔ́ nú we ǎ, ba tɛ bló ɔ́, é ná kpɔ́n e kpo bó ná ɖe kɔ tɔn xwí, é ka tunwun ɖɔ é kún nyɔ́ nú we ó. É jɛ gǔdo mɔ gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ bɔ é ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ kó we ɖo gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ gɔ́n, énɛ́ ɔ́ é ma nyɔ́ ǎ. Make-up ɖě e ɖɔ din bɔ é wá din ɔ́, nú ma ná blɛ́ mi ǎ. Nú mɛ ɔ́, é bló ɔ́, é nɔ ɖi mɛ ɖěvo. É nɔ ɖi mɛ ɖěvo, nukúnmɛ tɔn nɔ ɖyɔ́ bǐ. Mǐdɛɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ kaléta nukún. É wɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ. Nukúnmɛ tɔn nɔ ɖyɔ́ bǐ bɔ a sɔ́ ná tunwun mɛ ǎ, mɛ ɖé á tunwun ɖ'ayǐ tɛgbɛ ɔ́ jɛ́n wɛ mɛ, mɛ a mɔ bɔ é bló make-up lɛ́ɛ, nukún ɔ́ mɛ nɔ ɖyɔ́ bɔ è sɔ́ nɔ tunwun mɛ ɔ́ ǎ. Nǔ énɛ́ ɔ́, ní nyɛ má blɛ́ mi ǎ, kannylámɔnɔ lɛ́ɛ nǔ énɛ́ ɔ́ nyɔ́ ná mɛ. Ɖó è bló lě ɔ́, éeǒ, nyɔ̌ɖaxóví bló lě ɔ́, wú jɛ ɖyɔ̌vǐ, bó nɔ ɖo pépépépépépé, éeǒ. Ní ɖɔ asú towe yí wǎn nú make-up ɔ́, blǒ n'i. Amɔ̌ é má yí wǎn ná ǎ, ma tɛ dó gǎ ná ɖɔ mì ná bló gǎnnú gǎnnú ó. Tlóló ɖ'ayǐ ɔ́ nyɛ tunwun ǎ. Un nɔ bló make-up ǎ, mɛ̌ un nɔ ba ná bló maquillage ɔ́ kpɛɖé yɛyɛyɛ, bá mǐtɔn nɔ gbɛ́ nú mì, bó ɖɔ éeǒ, mì kún ba ó. Nukún étɔn mɛ ní nɔ yǎyá mɔ̌. Bɔ un nɔ ɖɔ éeǒ, è jǎ tɔ́n ɔ́, è ɖǒ ná dɔn nǔɖé gbɔn nukúnmɛ yɛyɛyɛ, hǔn énɛ́ má ko nyí nǔɖé nɛ́. É ɖɔ éeǒ, un ba ǎ, bɔ é nɔ nyí tagba nú mǐ. É wá jɛ gbe ɖokpó, bɔ mǐ ɖo Facebook jí wɛ mǐ ɖe, bɔ mǐ mɔ mɛɖé bɔ é ɖɔ mɛ ɔ́ nɛ́, bɔ un ɖɔ éeǒ, mɛ ɔ́ nɛ́ ǎ. Bɔ mǐ jɛ nǔ dɔn jí. É ɖɔ mɛ ɔ́ nɛ́ la. Un ɖɔ é kún nyí mɛ ɔ́ la. É ɖɔ ah, bɔ ka kpɔ́n nyǐkɔ ɖě, un kpɔ́n nyǐkɔ lě kpɔ́n, un cí xwíí bɔ ɖɔ hǐ, mɛ ɔ́ wɛ mɛ. Nɛ̌ ka lɛ́ cí nɛ́? Lɛ́ agbɔnvo bǐ nɛ́ mɛ. Lɛ́ agbɔnvo bǐ. Mɛ nukúnmɛ tɔn nɛ́ nɛ́. Bɔ é ɖɔ ee nɛ́. Ɖě nɔ ɖɔ nú we a nɔ se a, un ɖɔ ah, sín gbe nɛ́ gbe ɔ́, un bɛ́ alɔ ce wǒ lɛ́ɛ dó ami mɛ. Un sɔ́ xwlé kpɔ́n, un ɖɔ ah, mɔ̌ nǔ ɔ́ nɔ cí a? Ah, xó jɔ xó ɖɔ nú mi a ɖe. Un sá bló ǎ. Nukúnmɛ tɔn ɖyɔ́ bǐ, bɔ é ɖi mɛ ɖěvo, bɔ é ɖɔ ah, nú a nyí nyɔ̌nu bɔ a yí wǎn nú maquillage ɔ́, asú towe ɔ́, é ná nɔ ba nyɔ̌nu parce que é mɔ nukúnmɛ ɖěvo ɖo xwé gbe ɔ́, mi jlá tɔn ɖěvo é ná nɔ mɔ. Awǔzú aganma nɛ́ mɛ. Awǔzú aganma nɛ́. Sinmɛ ɖyɔ́ jí. Bɔ a ɖyɔ́ ɖo dě, a nɔ ɖyɔ́ ɖo dě ɖé, ah, é kún nyɔ́ ó, bɔ un ɖɔ ah, nyɛ ɖésú ɔ́, un jó dó. Nú mɛɖé sín asú yí wǎn nú make-up ɔ́, ní bló make-up n'i. Mɛ̌ asú towe ma yí wǎn ná ǎ, bɔ é ko nɔ gbɛ́ nú we ɖ'ayǐ bɔ a ma nɔ se ǎ. Ɖěe a ɖo xó mǐtɔn se wɛ din ɔ́, jǒ dó. Nú fífá ní mɔ tɛn nɔ xɔ ɔ́ sá, ní ma hɛn tagba wá ó, ní ma hɛn jlɛ̌ wá, ní ma hɛn akotokwín wá ó. Jezu dó nú mi. Amɛn, é dó nú mi lɔ mɔ̌, bɔ un jló ná gbo jagé kléwún ɖé ɖɔ é ɖɔ asú ɔ́ tɛ yí wǎn nú make-up ɔ́, ɖó mǐ nɔ mɔ ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ tlɛ́n sá ná égbé tawun, bónú è ɖo nǎ bló wɛ. Un ka mɔ ɖɔ ní ɖɔ è blǒ dó jlɛ̌ mɛ ɔ́, é ka ná wlí yɛ̌yi. É nyɔ́ watɔ́ lɛ́ɛ bló ɔ́, é nɔ nyɔ́. É nɔ nyɔ́. Nú hwɛ ɖésú wá yi jínjɔ́n xwé gbe din bɔ a ka kplɔ́n nǔ ɔ́, a gbɔn vɔvɔ tɔn gbɔn dě, a gbɔn wiwi tɔn gbɔn dě ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ énɛ́ ɔ́ nɔ wá gblé bǐ bɔ yě nɔ cí nǔ énɛ́ ɖɔ mannequin ɖɔhun. É wɛ é nɔ cí mannequin e zě dó fí ɔ́ ɖɔhun, bɔ é sɔ́ nɔ nyí mɛ ɔ́ ɖěbǔ ǎ, bɔ nukún ɔ́ mɛ nɔ myá, alɔ ɔ́ nɔ wi, afɔ ɔ́ lɔ nɔ wi. É ná cɛ nú mi. Hǔn, è nǐ zé ayixa d'é wú ɖɔ mi ní nɛ́. Énɛ́, nú asú towe tɛ yí wǎn ná hǔn, zé ayixa d'é wú, é ná nyɔ́ hú. Bó ní nɔ yɛ̌yi mɛ bó nyɔ́ kpɔ́n. É ná cɛ nú mi. Mi ɖíe ka nyí yǐsénɔ e, bɔ mǐ nɔ ɖɔ xó ɖé bó nɔ wa nǔɖé wěwiwi ɔ́ mɛ vo ǎ. Ɖó mǐ ɖo xó bǐ ɖɔ wɛ din bó ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ hɛn ná ɖɔ ɖo yěɖée lɛ́ɛ mɛ ɖɔ yě ɖo nǔsísɔ́ xó ɖɔ wɛ ɔ́, yě ka kɛ nu dó nǔ e wěwiwi ɔ́ ɖɔ dó nǔsísɔ́ nyɔ̌nu tɔn jí ɔ́, yě ka kɛ nu dó fínɛ́ ǎ. Nɔ e Ernestine vlavo wěfɔ ɖé ɖe ɖo wěwiwi ɔ́ mɛ bɔ mǐ hɛn mǐ ná zé afɔ d'é jí bɔ xó e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, è nǎ mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ xó ɔ́, yě ɖo xó ɖɔ wɛ pɛ́pɛ́pɛ́, lo ɔ́, Mawu lɔmɔ̌ é kɛ nu d'é wú ɖo xó tɔn mɛ ǎ. É ná cɛ nú mi. Nú mǐ kpɔ́n Genèse 3, verset 21 ɔ́, Mawu zé anyǔ dó bló avɔ ná, bó dó nú é nyí Adámu kpódó asi tɔn kpó. Mawu zé anyǔ bó dó bló avɔ ná, bó dó nú yě. Ní é ɖɔ avɔ ma xɔ akwɛ́ ǎ, bó nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ ná dó ǎ, é si zé anyǔ dó bló avɔ ná bó ná dó nú yě ǎ. Hǔn é ɖo dandan mɛ ɖɔ a nyǐ nyɔ̌nu ɔ́, un tunwun nǎwe ɖokpó, bɔ é tɛ ɖó avɔ gbígbá lě ǎ. É ɖó avɔ gbígbá ɖěbǔ ǎ. Éeǒ, é ɖɔ kwɛ́ ná xɔ ná wɛ hɛn ǎ mɛ. Éeǒ, kwɛ́ así tɔn. Mɛ é ɖó ɖo tɔn mɛ ǎ. Pantalon, é tɛ xɔ avɔ ɖěbǔ ɔ́, pantalon wɛ é nɔ tɔ. É ka nyí ɖɔ è ji ɖo yovó gbé jí wɛ ǎ mɛ. To mǐtɔn mɛ fí jɛ́n nɔ káká bó su mɛ. Mais pantalon jɛ́n é nɔ tɔ. Hwenu e é wá mɔ adɔgo ɔ́, é dó pantalon. Adɔgo su có lɛ́ pantalon tɔn dó wɛ mɛ. Su ɔ. Ah, lɛ́ pantalon tɔn dó wɛ bɔ ɖě é ji vǐ ɔ́, nɔ tɔn wá ɖe avɔ dó wǔ n'i. Bɔ é gbá. Bó mɔ ɖɔ ɖó a ji vǐ tlóló ɔ́, a sɔ́ si lɛ́ vɔ́ byɔ́ mɛ lě tlóló ǎ hɛn ǎ. Nú sɛgbla ɖokpó ɖé bɔ é dó wa nǔ élɔ́, é lɛ́ já bɛ́ azɔ̌ mɛ, é lɛ́ byɔ́ nǔ tɔn mɛ, bó lɛ́ ɖidó tɔn. Ɖó asú tɔn yí wǎn ná. Ɖó mɔ̌ wɛ é mɔ éɖée gbɔn ɔ́ nɛ́, bó da nǔ tɔn, bó ka yí wǎn nǔ tɔn ɖɔ nǔ tɔn ní nɔ mɔ̌ nú émí. Hǔn nú mɛɖé ba nǔ tɔn ní nɔ mɔ̌ n'i ɔ́, é ná nɔ mɔ̌ n'i. Hǔn avɔ ɔ́, nǔ xɔ akwɛ́ wɛ nyí. Bɔ nú mǐ tɛ dó pantalon káká ɔ́, mǐ dó jupe ɔ́ káká ɔ́, avɔ ɖésú ɔ́, é nɔ ná ɖo mǐ sí. Bɔ mǐ ná nɔ gbá ɖó mɛwi gbé jí wɛ mǐ ɖe. Bɔ avɔ wɛ mǐ nɔ gbá, é wɛ mǐ nɔ kpan vǐ ná. Jezu dó nú mi. Amen, é ná cɛ nú mi nɔ e Ernestine, Jezu ní dó nú mi lɔ mɔ̌, ɖó xó ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ nú mɛ e ɖo akpá towe lɛ́ɛ ma tɛ ɖo ɖiɖɔ nú we wɛ ǎ, mɛ e ɖo zɔga mɔ ɔ́, é ná ɖo awɔntín nyɔ́ dó ta nú we wɛ có a nǎ tunwun ǎ. Bɔ nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ ka ɖo fí bó ná nɔ zé ayixa mǐtɔn lɛ́ɛ dó nǔ jí. Nǔ e wú wɛ a ma mɔ nukúnnú jɛ ɖ'ayǐ vlavo ǎ, alǒ nǔwiwa mǐtɔn kpɔ́n wɛ ɔ́, ayixa towe ná mɔ ɖě lɛ́ɛ, alǒ ɖě wɛ a mɔ nukúnnú jɛ wú gbɔn ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ se akpáxwé tɔn ɖěvo bɔ é ná gɔ́ nú ɖě ko ɖo así towe ɔ́, bɔ é ná húzú nǔnywɛ́, bɔ hwi ɖésúnɔ a hɛn ɔ́, a nǎ wá yi kplɔ́n mɛ ɖěvo lɛ́ɛ. Nɔ e Ernestine, mǐ ɖo nǔsísɔ́, nǔsísɔ́, nǔsísɔ́ xó ɖɔ wɛ. Nǔgbó wɛ nǔsísɔ́ ɖo nǔsísɔ́ mɛ nǔgbó, bɔ mǐ ná byɔ́ sín nɔ e lɛ́ɛ si ɖɔ ɖyɔ̌vǐ ɔ́, é gbɔn vo. Amɔ̌ ní a byɔ́ hwɛndo mɛ ɔ́, é ɖó ná lɛ́ vɔ́ gbɔn vo, bɔ è mɔ mɛ ɖo te wɛ nǎ tunwun ɖɔ nyɔ̌nu ɖo asúxwé ɖíe. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, ɖiɖě mi ko ɖɔ gbɔn din zaanɖé ɔ́, è ka ná ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ bló wɛ bó ná kpɔ́n ɖɔ mɛ e kpá un ka ɖe, mɛ e zé mì dó xɔ mɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ka yí wǎn nú nǔ e wa un ɖe ɔ́ a? É ka nɔ nyɔ́ nukún tɔn mɛ a? Nɛ̌ é kɔn nɔ ba gbɔn bó ná bló mɛɖé ɖó? Un tunwun ɖɔ xó ná kpo ɖo mi sí dandandan, ɖó mi kɛ nu dó nǔɖé lɛ́ɛ nǔɖé lɛ́ɛ wú din. Un ba ɖɔ mi ná lɛ́ vɔ́ gbɔn nǔɖé lɛ́ɛ jí, bónú mɛ e tɛ wá nya mǐ wlí din ɖo ali jí lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ se élɔ́ ɔ́, yě ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ mɛ. Ɖó nǔsísɔ́ ɔ́, é ɖe alɔkpa alɔkpa, bó ka ɖe ɖě e nɔ jɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, mɛ élɔ́ dó élɔ́ dó ɔ́, é ná jɛ, cóbɔ nyɛ dó ɔ́, é ná jɛ mì ǎ. Nɔ Ernestine, xó jɛ mi sí. É ná cɛ nú mi. Ɖěe mǐ ɖo nǔsísɔ́ xó ɖɔ wɛ ɔ́, mǐ ná nɔ fínɛ́ kɛ́ɖɛ́ ǎ. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bó gba adǔn kpɛɖé. Xó ma wa. Yě gba adǔn kpɛɖé, bɔ ayǐ hɔ́n lě din ɔ́, wǔlilɛ ɔ́, é nɔ nyí azɔ̌. Ényí yě zé awa yětɔn yi aga lě ɔ́, éeǒ, awǎdamɛ fún ɔ́ bǐ nɔ myá hɛɛ bó nɔ mlí gǒ. Kplɛ bɛ nɔ wa xwé nyi fínɛ́ nɛ́ mɛ. Énɛ́. Bó nɔ mlí gǒ bǐ, bó nɔ ɖo fínɛ́. Parce que sin ɔ́ kpó mɛ kpó bǐ nɔ nyí kɛntɔ́. É ɖo mɔ̌, é víví ǎ. Walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ zɔ́n égbé din ɔ́, papá lɛ́ɛ jɛ gbě. Hwenu a ma tunwun papá sín nǔɖuɖu ǎ, a ma tunwun ɖɔ awu tɔn ná mɛ́ ǎ, a ma tunwun wǔlilɛ tɔn, a ma tunwun nǔ tɔn ɖěbǔ ǎ, bɔ é jɛ hɔntomlɔ dɔ̌n, éeǒ, è zě mi ganjí, è nɔ wlí bo nú mi ɔ́, é ná cí dɔ̌n. Hwenu e wǎ e nɔ wá xwé gbe hwɛ̌, cóbɔ hwɛ nɔ tunwun ɖɔ nǔɖé nyí nǔɖuɖu bɔ mì ná ɖa. A jɛ wezun kán gbɔn adokɔn jí klɛklɛklɛklɛ. A yi dě, a nɔ yi dě, a yi dě, a nɔ yi dě, vlafo. A ɖo xó cyán wɛ káká bɔ zǎn kú dó we. Bɔ a ko xwlé axi lɔ ǎ. Papá e wá cóbɔ hwɛ wá yi xwlé axi. A tunwun ɖě zɔ́n bó bo gosín azɔ̌ mɛ bó wá ɔ́ a? Bɔ fínɛ́ wɛ a ná ɖe má ɔ́ dlɛ́n wɛ. É dlɛ́n ná dlɛ́n, é yi kɔ́xota ná byɔ́ xɔ mɛ. É dlɛ́n ná dlɛ́n, é yi kɔ́xota ná byɔ́ xɔ mɛ. Káká có hwɛ ná wá ɖa kpé hwenu e jló hwɛ dó ɔ́, é víví ǎ. Nya ma ylɔ́ ɖɔ nya ɔ́, nya wú é nɔ vɛ́. Asú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní wlí bo nú yě. É nyí akwɛ́ ɖaxó jɛ́n è nɔ mɔ có nɔ wlí bo nú súnnu ǎ. É ná nyí jɛ kpó takín towe kpó ɔ́, blǒ dó gan mɛ bónú ní ɖu. É wá xwé gbe ɔ́ ní dó alɔ jɛ sin mɛ. Gbe mitɔn ní nɔ kpɔ́, ní nɔ nyanɛ́ nyanɛ́ mɛ. É gbɛ́ nǔɖé nú we hǔn se. Se tó ní nú fífá ní nɔ xɔ towe sá. Ní a gbɛ́ mì kún ná se tó ní ɔ́ hǔn, a ja vɔ̌n xa gbe ɖé, nyɛ ka ɖ'é mɛ xá we ǎ lóo. Ɖa e ɖo ta mɛtɔn bǐ nɔ mlí, bɔ è nɔ ɖo te kpɔ́n kwɛ́ ɖaxó có ba yi blá ɖa. Nɔ mlí kɛɖɛ, é nɔ lɛ́ lun wǎn. É nɔ lun wǎn. É nɔ lun wǎn ta. É nɔ lun wǎn, bó nɔ xwe bǐ dó ta. É nɔ xwe bǐ dó ta. É víví ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É víví ǎ. Hwenu mɛ ɔ́ tɔ́n, bɔ é ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ mɔ wɛ ɖo toxo mɛ, bɔ é mɔ yě, é mɔ nǔsísɔ́ tɛnmɛ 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 cóbó lɛ́ kɔ wá xwé gbe. É lɛ́ kɔ wá xwé gbe ɖě wá mɔ hwɛ ɖe gbɔn ɔ́, é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. Ta hwɛ tɔn bǐ wɛ ɖo agbǐgbí hwɛ́n wɛ. È si dó alɔ bɔ awɔntín mɛtɔn yi sɔ́ ta hwɛ tɔn kpá lɔ ǎ. Fún wɛ. È dó amlɔ è nǎ cyɔ́n avɔ mɛtɔn ɖó ta bǐ bútúbútú, ayǐ jɛ́n hɔn jɛ́n nɛ́. É víví ǎ. Nyɔ̌nu sín mǐmɛ́, nyɔ̌nu, é ɖo tají bɔ nyɔ̌nu ná mɛ́. É ɖo tají bɔ nyɔ̌nu ná mɛ́. Ényí a lɛ wǔ towe dó gan mɛ, éeǒ, ɖa towe ɔ́, a nɔ bló ɖa towe ɖó. Égbé din ɔ́, perruque ko gba to din. É ko gba to bɔ a tɛ blá ayɔnuɖa yǎyá dó ta bó sɔ́ perruque towe nyi jí ɔ́, éeǒ, mɛɖé tɛ ná tunwun nǔɖé dó we ǎ. Éeǒ, ɖa wɛ bɔ a blá ɖa towe, bɔ a mɔ ɖɔ éeǒ, un blá ɖa ce bɔ un hɛn 2 semaines, 3 semaines ɔ́, a nǎ tunwun nǔ towe. Bó ná dó aɖǐ mɛ bó vún nǔ towe dó ta. Jɔhɔn nyi d'é mɛ ɔ́, a lɛ̌ ba nǔɖé kléwún ɖé bó bló. É nyí nǔ gboo jɛ́n a nǎ bló ǎ. Nɔví ce lɛ́ɛ, dadá ce lɛ́ɛ, mi mɛ e ɖó nukún ɖaxó ɖo ta wú, bɔ mi nɔ mɔ ɖɔ é kéɖé ɖa caki 15 gbe jɛ́n nǎ bló, caki 20 gbe jɛ́n nǎ bló. É ɖo mɔ̌ nú we ɔ́, a si mɛ́ ɖo xɔ towe sá kpɔ́n gbeɖé ǎ. Asú towe ka si lɛ̌ mɔ we gbɔ ǎ. Nǔ towe ná nɔ vɛ́ wǔtu tɔn ɖó é ná mɔ ɖɔ é kéɖé hwɛ ɖo fínɛ́ bó ɖo kwɛ́ gaspiller nú émí wɛ. Ɖa ɖě a zě caki 5, a hɛn a bló nǔ towe kléwún, bɔ ta towe ná mɛ́, bó ná wlí yɛ̌yi bó ná nyɔ́ kpɔ́n ɔ́, bló nǔ towe. Mèche towe a tunwun a nǎ wlí bo ná ganjí. Bó lɛ́ vɔ́ zé yi bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ bló ɖó nú we, bó bló nǔ towe nú we, có a tɛ ná tunwun ǎ. Mɛ lɛ́ɛ nɔ zé mèche yětɔn bɔ è nɔ wlí bo ná, è nɔ bló azɔn we cóbó nɔ sɔ́ nyi gbě. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ bló azɔn atɔn cóbó nɔ zé sɔ́ nyi gbě. Nɛ̌ è nɔ bló gbɔn? È nɔ entretenir mèche yětɔn wɛ. Éeǒ, mèche lɔ ɖě un tunwun din ɔ́, lɛ́ vɔ́ já blá ɖa ná wɛ, coiffeuse mi bló ɖó nú mì. È nǎ klɔ́ bǐ bó ná xyá bǐ nú we bó sá ami dó nú we. Bó ná vún ganjí, bɔ a yi ɔ́, a nǎ ba nǔɖé bó lílɛ́ ɖó ta, é tɛ nyí aféfé ɖé a nǎ lɛ́ ɖó ta. Bɔ é ná wlí yɛ̌yi ganjí. Bɔ nú papá tɛ yi káká bó wá bó tɛ byɔ́ xwé gbe lɔ, é ná tunwun ɖɔ éeǒ, gbɛtɔ́ ɖo xwé gbe nú émí. Amɔ̌ nú papá ná yi xwé gbe bó ná wɔn we ɔ́, hwɛ ɖésúnɔ sí wɛ é ɖe lóo. Nú a cyán nú hwɛɖée ɖɔ papá yi xwé, é yi toxo mɛ hǔn, ní ma sɔ́ nɔ flín xwé gbe ó ɔ́, é ɖo así towe, a hɛn a nɔ dó vɛ̌ nú hwɛɖée. Amɔ̌ a ba ɖɔ papá yi toxo mɛ hǔn, ní flín xwé gbe sɛ́ dó ɔ́, ɖěe a wlí bo nú hwɛɖée gbɔn ná zɔ́n papá ná flín xwé gbe sɛ́ dó. A ma wlí bo nú hwɛɖée, a si flín xwé gbe sɛ́ dó ǎ, ɖó é ná ɖu, é tɛ yá wǔ tɔ́n, é ná ɖɔ: "Ah, nǎ lɛ́ jɛ nǎwe élɔ́ sín hɔzɔ́ énɛ́ ɔ́ mɛ din a? A jɛ fínɛ́ din ɔ́, nǔɖé ná ɖo nǔ ganjí ǎ. É ɖésú gbɛtɔ́, é ná ɖo vúzúvúzú, é ná cí vǐɖomɛgɔn ɖɔhun." Bɔ mɛɖé lɛ́ɛ ɖe lɔ ɔ́, vǐɖomɛgɔ́nnɔ lɛ́ɛ mɛ́ hú yě. Vǐɖomɛgɔ́nnɔ lɛ́ɛ mɛ́ hú yě. É ɖo mɔ̌ ɔ́, é víví ǎ. Hwɛ nyí nyɔ̌nu xwési, hwɛ nyí nyɔ̌nu xwénɔ, hwɛ wɛ ná mɛ́ bɔ è byɔ́ xwé gbe ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ á, éeǒ, nyɔ̌nu xwési ɖo fí nǔgbó. Hwɛ ná zé xwé ɔ́ gbe sín afɔ dó te. Amɔ̌ hwɛ sɔ́ wá zé xwé ɔ́ gbe sín afɔ dó te ǎ, bɔ è mɔ hwɛ ɔ́, è nɔ lɛ́ kanbyɔ́ ɖɔ é kéɖé madame lo. Ɖó ɖě a ɖe gbɔn ɔ́ wútu è nɔ kanbyɔ́ ɖɔ madame lo. Ɖó ɖě a hɔn sín zǎnzǎn káká bɔ é xo gan 10 ɔ́, avɔ jɛ́n sinsin ɖo kɔ hwɛ tɔn. Bɔ mɔ̌ jɛ́n hwɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Madame wɛ ka ko mɔ. Madame nɛ́ ka ko mɔ nɛ́. A si wá xwé gbe mɔ madame lɛ́ɛ kan madame byɔ́, ɖó ɖě a ɖe ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ è mɔ madame lɛ́ɛ kan byɔ́. Mi gbɔ nú mǐ ní wlíbo nú mǐɖée. Mǐ ní ma ɖó nukún ɖaxó ɖo ta wú ó. Mǐ ma ɖɔ kwɛ́ gěgé jɛ́n mǐ ná dó bló ɖa ná ó. Mais mǐ ní wlíbo nú mǐɖée, mǐ ní mɛ́, bónú mǐ ná zé awǎdámɛ mǐtɔn zé aga lě ɔ́, Papa ní gbɔjɛ́ fíin ɖo akpá mǐtɔn. Jezu dó nú mi. Amen. Mi ɖo xó ɖɔ wɛ din bó hɛn mi flín xó ɖé ɖó mi ko já lɛ́ kɔ nǔwiwa ɖ'ayǐ. Un flín yɛ ɖé bɔ un kpɔ́n ɖo kan ɔ́ jí, bɔ maman yi toxo mɛ bó wá, ɖě é zɔ́n bó wá xwé ɔ́ gbe ɔ́, a mɔ ɖɔ azɔ̌watɔ́ wɛ n'i, bɔ é dó veste kpó pantalon kpó, bɔ fí bǐ ɖo nyɛ́nyɛ́nyɛ́nyɛ́, bɔ maman wá xwé gbe. Ée maman wá xwé gbe ɔ́, é víví ganjí bɔ papa Jawa, papa Jawa, ée papa Jawa ɔ́, papa Jawa ɖo wǔtu tɔn bó kísi n'i bó ɖɔ asi émítɔn, bó kísi nú asi émítɔn bó ɖɔ ní kú abɔ, ní kú abɔ, ní wá xwé gbe ganjí. Bɔ ɖěe papa ɖɔ mɔ̌, yě ɖɔ xó ganjí, kéze ɔ́ nɛ̌ nyí gbɔn, nɛ̌ é bló gbɔn, bɔ é ɖɔ xó ganjí bɔ maman byɔ́ xɔ mɛ. Ɖěe maman byɔ́ xɔ mɛ ɔ́, é byɔ́ xɔ mɛ kpowun bó ná tɔ́n ɔ́, ayi, maman ɖe perruque sín ta, bɔ ayɔnuɖa e ɖo do ɔ́ tɛ mɛ lɔ ǎ, bó ɖe bó zé jimakplɔ́n bó dó kpɔ́n avɔ jɛ́n maman gbá dó akɔ́n mɛ kpowun, bó wá xwé tɔn, bɔ mɛɖaxó ɔ́ é kpɔ́n nǔ vɔ ɛ, kpɔ́n nǔ vɔ ɛ, kpɔ́n nǔ vɔ ɛ. Nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɔ́, maman ka ko tunwun ǎ, ó bɛ́ ó do nǔ xomɛ, nǔ e jɛ ɖo kéze ɔ́ mɛ ó jɛ ɖɛ, bɔ súnnu ɔ́ kpɔ́n ɛ, kpɔ́n ɛ, kpɔ́n ɛ bó ɖɔ: Ɖa e cyɔ́n ta din bó yi bó wá, mɛ̌ xɔ a jí? É ɖɔ é wɛ xɔ sín. Awu e dó bó yi wá din ɔ́, mɛ̌ zé kwɛ́ n'i bɔ é xɔ a jí? É wɛ xɔ sín. Afɔkpa, mɛ̌ zé kwɛ́ n'i a jí? Bɔ é ɖɔ aan, émí lɛ́ɛ nɔ zé kwɛ́ émítɔn jó, bó nɔ xɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ bɔ é nɔ dó, bɔ mɛ e ɖo kɔ́xota lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ, bɔ è wá xɔsá ɔ́, è nɔ wá cí gligɔn nú émí lɛ́ɛ, bɔ súnnu ɔ́ nylá nukún mɛ. Ée maman mɔ ɖɔ jí fí e jɛ nǔ ɔ́ ɖe din ɔ́, é kún nyɔ́ ó ɔ́, é byɔ́ xɔsá kpowun ɔ́, é wá yi zé, é nyí tíntɔ́n sín nǔ dandan wɛ ǎ. Lo ɔ́, é zé nǔ mímɛ́, robe kléwún ɖé bó dó, bó lɛ́ bló ɖa ɔ́ ɖó, bó wá jínjɔ́n ayǐ, cóbɔ asú tɔn wá ko nǔ d'é. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ mɔ ɖɔ égbé din ɔ́, é ɖo jijɛ ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ wɛ kpɔ́, bónú mǐ jló ná tɔ́n bó yi azɔ̌ mɛ ɔ́, é wɛ mǐ nɔ nyɔ́ kpɔ́n, bó nɔ wlí bo nú mǐɖée lɛ́ɛ. Bɔ papa yɛ nɔ se wǎn kɛ́ɖɛ́ ɖo xɔ mɛ. Hǔn ɖě mi ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, é wɛ ayixa ce jɛ jí, bɔ un ba ɖɔ mi ní lɛ́ kɛ nu dó fínɛ́, ɖó mǐ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ mǐ bɔ ǎ, mǐ nɔ mɔ ɖɔ yǒzo sukpɔ́, bɔ è nɔ wá gbá avɔ ɖó akɔ́n mɛ, bó ná ɖo mɔ̌ hlǐnnyɔ́ ɖo xɔsá ɔ́, é wlí yɛ̌yi ǎ ma. É ná cɛ nú mi. Xó jɔ xó wɛ. Nǔgbó ɔ́, ényí ɖɔ mǐ tɔ́n káká bó yi bó wá, yǒzo nɔ hɛn mɛ. Bɔ è nɔ ɖɔ fí e nǎ ɖe gbǎkún ɔ́ nyí ɔ́ jɛ́n è nɔ ba azɔn ɖokpó. È byɔ́ xwé ɔ́ gbe lɔ étɛ́ ɖɔ fí e nǎ ɖe gbǎkún ɔ́ nyí ɔ́ nɔ lín nukún mɛtɔn mɛ káká bɔ va nɔ ɖe gbǎkún sín ta bléwún, bó nɔ mɔ ɖɔ è nǎ yí jɔhɔn. Nǔgbó wɛ, é nɔ xa mǐ mɛ nyɔ̌nu gěgé. Mǐ ná ɖɔ nyi lɔ ɖ'é mɛ, nǎ ɖe nyɛɖée sín mɛ ǎ. Ɖó è yi bó wá bɔ nǔgbó bɔ è bló course ɖé lɛ́ɛ bó kán wezun ká bó wá nɔ ba jɔhɔn bɔ è ɖe gbǎkún sín ta lě ɔ́, è nɔ ɖɔ má zé avɔ nyi dó akɔ́n bó yí jɔhɔn kpɛɖé. Ényí a yí jɔhɔn kpɛɖé hǔn, yá wǔ bó lɛ́ vɔ́ byɔ́ hwiɖée mɛ. Nǔ ɖě nǎ ɖɔ nú mi ɔ́, robe kléwún lɛ́ɛ ɖe. Kwɛ́ ɖěbǔ jí ǎ mɛ. Bó ɖo kwɛ́ ɖé jí ǎ. Jí ǎ. Bɔ a nǎ dó nú papa ɖo xwé gbe. Papa wɛ a nǎ dó ná mɛ. Un ɖɔ hwi dó tɔn ǎ mɛ. Ní papa ná we gbe ɖɔ hwi ní dó tɔn ɔ́, dǒ tɔn mɛ. Amɔ̌ é ma ná gbe tɔn we ǎ, ma dó tɔn ó. Robe kléwún lɛ́ɛ ɖe égbé din. Jupe ɖo fínɛ́, bɔ a hɛn a nǎ zé jupe towe dó bó zé awu towe nyi d'é jí zaa, bó yí jɔhɔn ɖo papa kpá, papa ná se wǎn ɖagbe. É nyí toxomɛ, mɛ ɖo toxomɛ lɛ́ɛ ná se wǎn ɖagbe ǎ. Papa ɖésú ɖó hudó ná se wǎn ɖagbe. Ɖó é ɖe kwɛ́ tɔn ɔ́, é ɖó ná se wǎn ɖagbe. Hǔn robe kléwún ɖé a nǎ dó nú papa. Éeǒ, sans taille zaa ɖé, bɔ a nǎ zé dó avɔ towe jí ɖo xwé gbe. Éeǒ, ayɔnuɖa towe ɔ́, nú é gblé hǔn, tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ bló ɖó. Ayɔnuɖa ɔ́, é ɖe façon ɖé din bɔ è nɔ blá, bɔ é nɔ xwísin tawun, bó nɔ wínní kpɛɖé yɛ́yɛ́yɛ́ ɖo fínɛ́, bɔ nú è blá lě ɔ́, éeǒ, a tɛ ɖe gbǎkún sín ta ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tɛ ná lɛ́ féliciter ɖɔ éeǒ, lě ta towe ka ɖe ɔ́, é ka tɛ wó nyɔ́ mɛ. É nylá ɖěbǔ ǎ, bɔ é nɔ xwísin bó nɔ nyɔ́ ganjí. Ényí mi sin nɔ blá énɛ́ ɔ́, é ná nyɔ́. Hweɖénu mi ɖe gbǎkún sín ta ɔ́, ta mitɔn éeǒ, é ná nɔ ɖo zaa bó ná nɔ nyɔ́ kpɔ́n, bɔ mǐ lɔ mǐ ná mɔ jɔhɔn kpɛkpɛ ɖó ta. Ɖó mǐ ɖó hudó jɔhɔn tɔn. Papa mǐ tɛ́ aka gbe ɖokpó ɖɔ amɔ̌ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ mi ka ji ǎ mɛ, un ɖɔ nɛ̌ gbɔn? É ɖɔ á, jɔhɔn nɔ mɔ ta mitɔn nɛ́. Sin kɔn nɔ yi ta mitɔn ǎ. Sin ɖokpó sunzán ɖokpó wɛ ɖo yi ta mitɔn. Mɛ papa lɛ́ɛ jɛ́n zɔ́n mi ka ɖo kan xo wɛ sɔ mɔ̌ a? Bɔ lɛ́ɛ o, mǐ ɖésú mǐ nɔ bló mǐɖée ɖó, ényí mǐdɛɛ jɛ́n zɔ́n mǐ ɖo kan xo wɛ a? Ényí ɖɔ a bló hwɛɖée ɖó, bɔ papa ɖɔ slá mì wǔtútú, é nyɔ́ hú a jó hwɛɖée dó, bɔ é ná sin xomɛ. Hǔn mǐ ní wlí bo nú mǐɖée, awu kléwún kléwún ɖo xwé gbe bó ná yí jɔhɔn ɔ́, é hán ǎ. Ní ɖɔ a tɛ wá, yǒzo tɛ hɛn we, sin avɔ, agbǎ avɔ ɖó akɔ́n mɛ, bó yí jɔhɔn kpɛɖé 5 minutes ɖ'é wú, yá wǔ byɔ́ hwiɖée mɛ, bó yá wǔ sá awu kléwún ɖé, bó zé dó, bó ná mɔ jɔhɔn. Jezu dó nú mi. É gló mi mɔ̌ ná, è mɔ gbɔ cyɔ́ wǔ, a ɖe sin dó wǔtu kpɛɖé bó ɖe yǒzo sín wǔtu. Agbaza ná fá. É ná cɛ nú mi nɔ Ernestine. Nǔwiwa mǐtɔn gbadanu din tɔn sɔ́ ná hú mɔ̌ ɖé dín ǎ, ɖó mǐ ɖɔ xó bó ɖɔ xó tawun. Un tunwun nú mi ɖó xó ɖé bó ná dó klí ta nú nǔwiwa ɔ́ ǎ, bɔ énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú xɔ́ntɔn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ é yi zaanɖé. É ná cɛ nú mi. Xó ɖě un ɖó bó ná dó lɛ́ kɔ nú xó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ asú yětɔn ɔ́, è nɔ ɖi gwě dó yě ǎ. Ényí é yi toxo bó mɔ nǔɖé lě ɔ́, ɖiɖě mi ɖɔ gbɔn din ɔ́, veste kpódó awu énɛ́ lɛ́ɛ kpó é nɔ xɔ wá. É nɔ xɔ robe, é nɔ xɔ jupe énɛ́ lɛ́ɛ, parce que é nɔ mɔ ɖo to bɔ é nɔ mɔ ɖɔ kéɖé, éo, nyɛ din ɔ́, un sɔ́ si yi ba nyɔ̌nu ɖo toxo mɛ ǎ. Un ɖó ná dó sísí nyǐkɔ ce wú, mɛ sísí wɛ nyí mi, bɔ è nɔ xɔ wá, bɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe, nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe, bɔ yědɛɛ nɔ lɛ́ dó ǎ. Bó nɔ zé dó fínɛ́. Bó nɔ zé dó fínɛ́, bó nɔ ɖo avɔ ɖokpó ɔ́ mɛ hwebǐnu. Mi gbɔ má ɖɔ mi ɖɔ é nyɔ́ ǎ. Papá lɛ́ɛ ɖe kpo mi ɖe. Ényí ɖɔ mɛ ɔ́ má xɔ nú we ǎ, vo nɛ́. Nú mɛ ɔ́ má tɛ xɔ nú we ǎ, bɔ hwɛ sɔ́ mɔ kwɛ́ towe ɔ́, bló hwɛɖée ɖó bó. Bló hwɛɖée ɖó bó. A bló hwɛɖée ɖó ɔ́, a zé asú towe su. Bó zé hwɛɖésúnɔ su. Gbɛtɛ́gbe ɖíe un yi axi mɛ, bɔ mémé ɖokpó mɔ mì, bó ɖɔ: "Ah, François sín asi ɖíe." Bɔ un ɖɔ, é ɖɔ: "Ah, alɔ tɔn wǔtú towe tawun wɛ mɛ." Ayi wɛ wǔ ɖɔ mɔ n'i bɔ jɛ wú ɖɔ mɔ mémé ɖokpó ɖo alɔ towe ɖo wǔtú ce. Bɔ é ko ká bó ɖɔ xó jɔ xó mémé ɔ́ ɖɔ un bɔ mǐ dó ko nǔ ná. Hǔn é jɛ acɔ́ bó nyɔ́ ǎ cé? É jɛ acɔ́ bó nyɔ́ hǔn. Nú é nyí ɖɔ papá xɔ nǔ we hǔn, nǔɖé ba é ɖe, étɛ́ ba é ɖe? Ba ɖɔ hwɛ ní dó wɛ zɔ́n bɔ é xɔ nú we. Dó. Ɖó hwɛ énɛ́ ɔ́, nyɛ ko nɔ ɖɔ gěgé tɔn. É ná ɖɔ mi kanbyɔ́ ɛ, un xɔ avɔ n'i, é nɔ dó ǎ. Un xɔ jupe n'i, é nɔ dó ǎ. Pantalon, é dó pantalon, é nɔ jɛ ɛ káká bɔ nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ tɛn tunwun nǔ e wa mi ɔ́ xo ce mɛ ɔ́ ǎ. Un nɔ xɔ n'i có é nɔ dó ǎ, é víví ǎ. A ɖo asú towe zé kɔn nyi ayǐ wɛ. Mɛ towe lɛ́ɛ mɔ we ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ é kéɖé éo, súnnu ɔ́ ɖo bo wlí n'i wɛ ǎ, súnnu ɔ́ dó vɛ̌ n'i, súnnu ɔ́ wa lě. É ko hwɛ ɖésú a tunwun ɖɔ kéɖé asú mitɔn kún dó vɛ̌ nú émí ó. Nú é ná nyɔ́ bɔ ayixa asú towe tɔn ná fá dó wǔtu towe ɔ́, é xɔ nǔ we hǔn, dó. Un nɔ ɖɔ ɖo fí tɛgbɛ. Ényí ɖɔ papá mǐtɔn tɔ́n bó xɔ nǔ wá, un nɔ kpɛ káká bɔ un ɖɔ yé, nyɛ ɖésú un tɛ nyɔ́ tɛ si mɔ̌ xɔ nǔ wá mɛ. Mawu nɔ nyɔ́ dín, alɔ towe ɖíe ná cɛ nú we. É wá ɖɔ mì bɔ nǔ e è nɔ xɔ bǐ jɛ́n nya, un ɖɔ Mawu, a nyɔ́ nǔ xɔ dín. Bɔ mǐ nɔ ɖɔ mɔ̌, a nyɔ́ nǔ xɔ dín, nǔ a nɔ xɔ, ii, c'est très bon, bɔ un nɔ féliciter tɔn. Nǔgbó é ka xɔ nǔ wá nǔgbó ɔ́, un nɔ zán bɔ ɖésú nɔ mɔ ɖɔ ké, ah, éo, mɛ élɔ́ é zán, é mɔ mɔ̌ wɛ ná víví n'i bɔ é ná lɛ́ xɔ ɖěvo wá nú we. Amɔ̌ é xɔ nǔ wá nú hwɛ. Hwɛ ɖě kpínkpɔ́n mì wɛ jɛ́n xɔ nǔ wá nú we. Bɔ a ɖɔ n'i ɖɔ étɛ́ a xɔ wá? Étɛ́ nyí énɛ́ ɔ́? Mɛ̌ é ná dó? Mɛ̌ sɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ dó wɛ? Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ó wá yi. Mɛɖé sɔ́ dǐdó wɛ ǎ. Bɔ a jɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ jí ɔ́, sɔ́ su a sɔ́ ná lɛ́ mɔ ɖě ǎ, a nu sin bó sú nǔ dó do tɔn nɛ́. A sɔ́ ná lɛ́ mɔ ɖě sɔ ǎ. Nǔ énɛ́ ɔ́ xo nyɔ̌nu gěgé, bɔ égbé din ɔ́, yě nɔ ɖɔ ké asú ce nɔ xɔ nú mì, asú ce nɔ xɔ nú mì ǎ. Ɔ́ ko ɖě nɔ xɔ ɖ'ayǐ ɔ́ lɔ slá mɛ wǔtu tɔn. Parce que kwɛ́ ɔ́ jɛ́n ba hwɛ ɖe bó ná zé sin dó avɔ tó. Mɛ énɛ́ gbé un jɛ ɔ́, é wɛ to mǐtɔn mɛ nɔ dó kú e ná ká jɛ din. Nɔ mǐtɔn yi axi mɛ, bó xɔ acuta wá n'i. Ɔ́ ko tɔ́ mǐtɔn ka tɔ́n ɔ́, prêt-à-porter nɔ xɔ nǔɖé wá. É zé kwɛ́ nɔ mǐtɔn, nɔ mǐtɔn e prêt-à-porter nǐ tɛ́, bó yi xɔ acuta wá n'i bɔ é kpɔ́n nɔ ká bó ɖɔ: Ah, maman, fiancé mɛ ké o gba plé ya tán le a? É ɖɔ: Ah, maman, boutique mɛ jí a lɛ̌ xɔ élɔ́ ɖe a? Bɔ è nɔ zé mlɔ́ dó ylɔ́ ɖa. Fiancé mɛ ké o gba plé ya tán le a? Donc, ní nɔ papa xɔ nǔ wá hǔn, mǐ ní nɔ zán. É ka lɛ́ zé kwɛ́ nú mǐ bó ɖɔ ké nǔ lě wɛ jló mì, bɔ a nǎ dó, bɔ é zé kwɛ́ nú bó ɖɔ hwɛ ní xɔ hǔn, yi xɔ nǔ ɖě é ɖɔ nú we ɔ́, bó dó n'i. Jezu dó nú mi. Amen. É dó nú mi lɔmɔ̌. Hǔn nǔwiwa mǐtɔn hwɛndo mɛ ná fá égbé tɔn, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná wú wɛ ǎ. Ényí vlavo mi ba ná ylɔ́ mǐ, bó ná kan nǔɖé byɔ́, alǒ bó ná dó dó ajɔ ɖé mǐ vlavo alǒ nǔɖé mɔ̌ vlavo ɔ́, alǒkan lɛ́ɛ ɖíe: 96 92 70 55 alǒ 68 85 28 86. A ylɔ́ mǐ ɖo alǒkan we énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, mǐ ná sɔ ylɔ́ nú we. Xɔ́ntɔn mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ní ɖɔ hwɛndo mɛ ná fá. É yi hweɖévonu, é ná cɛ nú mi. Hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ Nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká. É nyí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba kanmɛ ɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Port TV jí hwɛhwɛ.